Nyob zoo na, peb tsoom Hmoob kwv tij neej tsaa txhua leej txhua tug nyob thoob plaws txhua lub teb chaws na. Hnub no yog hnub tim 30 na, lub 4 hlis ntuj 2025, lub naj lub xyoo lub hli dlha ceev kawg kag lawm na. Ces hnub no twb yog lub xab plaub lawm, lub hli av xav koos twb yog hnub no twb yog hnub vas thib 30 lawm lauj. Sai sai lawm, caj qoob caj loo tuaj lawm lauj peb tsoom Hmoob kwv tij neej tsaa. Xws li peb cov nyob rau teb chaws toj roob hauv sab lawm, tsis caij sawv daws ua noj ua haus na, mus laj mus teb saib qab saib hau na. Cov tsav tsheb muaj tsheb tsav tsheb mus los tsis txhob plhom mob na, mam mus mam saib tsis txhob tso tsis ceev na, mam mus mam saib, mus kuam dlawb tod kuam huv, coj yus cov me niam tub mus tom teb los kuam mus kaj mus huv txhob pub kuam ntsib teeb meem na. Peb cov kwv tij neej tsaa nyob rau txawv teb chaws los kuam sib sib hlub na, mus ua laj ua kam los yog nam mus tseg txiv los nam mus ncaj ncaj na, txiv mus tseg nam los txiv mus ncaj ncaj. Tsis txhob has tas kuv mus ua hauj lwm nrug leej twg ces tus ho yog kuv tus phooj ywg na, txhob li. Kev cai paab paab tsis txhum na, paab txhob mus sab na, paab tsis paab lub tswv yim, paab tug dlej tug num xwb, es txhob paab txuj kev hlub na. Kuv tam lus hais rau peb tsev neeg Hmoob yog, tam sim no yog 2025 no ces lub nplaj teb muaj kev puam tsuaj ntau thoob txhua lub teb chaws na. Teb chaws Amelikas kuj muaj ntau qhov tshwm sim, kev kub nyab los muaj qhov taag qhov tuaj, qhov dlej nyab los qhov taag qhov tuaj no na. Es mej cov Moob, mej twb tsis tau ntsib los puas muaj tej lub nroog tas muaj mej cov Moob nyob hauv na? Yog tsis tau muaj los txhob phaj maj na, txhob phaj maj. Ncu qab ntsoov has tas, yog has tas tsis muaj tej lub zog has tas muaj peb cov Moob nyob hauv ntsib kev pem sib los haj yam zoo yog, tas muaj los kuj saib qab saib hau. Ncu qab ntsoov tas yus txhob phaj maj lub ntuj hab dlawm av, yus txhob phaj maj tsoom nom tsoom tswv, tsoom nom tsoom tswv yog cov hlub tshaj luj tshaj, lub ntuj hab dlawm av yog qhov luj tshaj. Txhob phaj maj. Ho cov tuab neeg nyam nyam has lug kev qhuab qha rau mej los mej txhob ntxub ntxub hab, tsis txhob thuam thuam hab. Puab yeej qhov muag tsis pum mas. Tab sis puab yeej xaav tau na, puab xaav tau, muaj tug qha puab rau puab lub sab ces puab txhaj xaav tau tas yus muaj li ntawd tshwm sim, es puab txhaj has xwb na. Es nog nog lug xwb, tawm tawm tsam tshev tshev, cov neeg qhuab qha mej na peb tsev neeg Moob. Koj yog ib tug neeg phem, koj nyob lub zog twg koj yuav tsuas lub zog ntawd na. Koj nyob thaj av twg koj yuav tsuas thaj av ntawd na. Kuv has, peb ua tuab neeg zoo, txhob ua tuab neeg dlub li na. Ua ib tug tuab neeg dlub ces tsis zoo na. Xws li lub quav tsuag na, yog koj lub tsu mov muaj ib lub quav tsuag lawm ces tij laug tuaj tas tsuas tag nrho ib tsu mov. Tab sis qhov tseem ceeb mas ib ncig ntawm lub quav tsuag na, luaj nkaus lub qe qab na, ces yeej tsis zoo noj na, yeej tsum muab pov tseg. Qhov tsuas no ces yeej luaj nkaus li taub teg taub taws na. tsuas dlaaj, tsis dlub dlaaj lawm na. Cov phooj ywg, peb cov tuaj has saum ntuj peb txhais has tas, peb noog noog lug, Moob yuav tsum hlub Moob, Moob yuav tsum txhawb Moob, Moob yuav tsum pab Moob na. Es Moob tuaj has lug saum YouTube no los suav dlawg tuaj ib leeg ib tsaug taw txuj kev txawj kev ntse xwb, peb tsis txhob tuaj ua plaub ua ntug na. Ua muag ua lug ces koj muab kuv tua kuv muab koj tua mas tsis yog na. Peb tuaj has saum ntuj, peb tuaj has kev paub, has kev sib txhawb dlaag txhawb zug, has kev tawm, kev tawm lug pum na. Es saib koj pum ib zaaj, koj sim sim ua tus tib neeg nyob rau lub nplaj teb no, koj pum ib zaaj dlaab tsi, koj xav tau dlaab tsi, muaj qhov twg tseem ceeb, koj kawm tau dlaab tsi, koj muab lug qha. Kuv tsis sim lug yaj ceeb no, kuv kawm tau dlaab tsi, kuv muab lug qha ib leeg ib tsaug taw. Cov paub tshuaj los qha tshuaj, cov paub tswv yim los qha tswv yim, paub dlaab tsi los qha, es peb tsis txhob moog sib txeeb na. Ib txha sab me me li lub paum nas nkais xwb, yog luag tej qha, luag tej qha ces ntshai ntshai tsam luag tej tau, ntshai ntshai tsam neeg caum luag no, ces khib khib ces moog tawm tsaam luag no xwb na, moog sev luag no xwb na. Mas leej twg tawm lug saum YouTube no sab me me aiv no ces txhob tawm no. Kuv tsis txwv tsis txav, tab sis yog yuav tawm lug thaj plaub ces tab tom lug tsuas peb tsev Moob na, tab tom lug tsuas peb tsev Moob. Ncu qab ntsoov has tas Moob yuav tsum hlub Moob, Moob yuav tsum txhawb Moob na. Tug txawj yam twg nws ua nws, tug paub yam twg nws ua nws, nws txawj yam twg cas nws ua nws, koj txhob mus txwv mus txav. Nws paub yam twg nws ua nws, mas peb txhaj vam meej tag. Tsis pub leej twg ua ib yam dab tsi txawv kag, txawv kag ces tawm tsam na. Twb tsis yog txawv qhov phem lawm, txawv qhov zoo ces tawm tsam kag, tab sis yog qhov phem no ces koom tes no lawm na. Qhov peb Hmoob cov cuag lwm haiv neeg na, qhov phem koom tes yog qhov twg na? Peb Hmoob na, peb Hmoob lub pob ntseg sib sib hab lub qhov ncauj sai sai, ces twb tsis paub tseeb, twb tsis paub tas tus tod yog tus txhum na, twb tsis paub tas tus peg yog tus txhum na, hnov luag has xwb na. Ces muaj ib tug tas, leej twg paub tus ntsej muag no, kuv muab nyaj rau koj, muab nws tua pov tseg los tseem txais tog hab. Mas peb Hmoob qhov no mas yog ib qho kev txawm tshuaj no. Peb xav mus xyum xav mus kawm no peb tsis Hmoob na. Nyob rau lub teb chaws twg los kuv tsis, peb xav mus xyum kev phem. Koj mus xyum kev phem, koj yuav tsuas rau lub teb chaws ntawd, tsuas rau cov Hmoob nyob lub teb chaws ntawd na. Koj muaj ib tug Hmoob na, mus tsim teeb meem rua luag lwm haiv neeg, luag ntsib kev puas tsuaj, ntsib kev pluj kev tuag, ces luag tas yog Hmoob no ces luag twb tsis ntseeg lawm na, luag twb tsis ntseeg Hmoob lawm na. Txhais tas peb yuav tau sib hlub ho, peb tsev neeg Hmoob na, peb sib tshe tag los tsum, sib ce tag los nyag nyab nyag na, peb xav tas lug ua tub sab, sib tua na, tua npej tua dlawb tua dlob, es nim no kom tsis poob nyiaj poob txiaj na, kom tsis muaj plaub muaj ntug. Peb Hmoob txuj kev ntawd peb Hmoob tshawv tsis tau huab tais, peb Hmoob tsis muaj teb muaj chaw ces yog qhov ntawd ntag na. Qha rau mej na, qhov ntawd ntag. Kuv qha rau mej tas keeb na, peb Hmoob na, txawj ntse, mej yuav tsum sib hlub sib pab sib txhawb. Yus tiv thaiv tau yus lub teb chaws yus txhais yog txawj ntse na. Peb tsev Hmoob na, yus tseem tsawg tsawg xwb los yus tiv thaiv tau yus ib lub teb chaws ces yus txhais li yog txawj ntse. Ho peb Hmoob mas kuv yeej zoo kawg hab, tab sis peb Hmoob lub tswv yim na, ces peb tiv thaiv, peb tsis xam maj tiv thaiv. Ces tus sab nraud twb dlaag, kom yug rov qaab tua yug los yug tseem tua hab na. Tus sab nraud twb dlaag kom yug rov qaab ua rog rau yug teb chaws los yug tseem ua hab na. Qhov no yog qhov peb tsis tau ntse, peb tau sib hlub tag tag na. Txuj kev peb sib hawv na, es ib tug tuab neeg twg yog tas nws tshev yus tsis maj tsis txaus tshev tsau lawm ces yus muab nws tua kiag pov tseg no ces yog yus yuav tua no lam yog ib leeg nyob ib lub teb chaws nyob ua ke, nyob ua ke tsis muaj plaub muaj ntug li os. Ib tug tsis raug kaw ib tug raug kaw, ib tug tsis raug txim ib tug raug txim li na. Tab sis ib tug nyob lub teb chaws ces nyag heev nyag, nyag heev nyag muaj peev xwm, nyag heev nyag ntse, nyag heev nyag muaj nyaj. Kuv muaj nyaj ces kuv tsis txaus sab rau koj ces tua koj pov tseg. Koj muaj nyaj koj tsis txaus sab rau kuv ces tua kuv pov tseg. Peb yuav cag vam meej lawm, peb tsev neeg Hmoob na. Peb txawj peb ntse, peb tuaj koom sab tsis tau, koom li koom haum xwb twb koom tsis tau ne. Es koj mus tsim kev puas tsuaj tsuag los ces koj tsim rau koj xwb na. Peb tsoom Hmoob kwv tij neej tsa na, ncu qab ntsoov has tas ua neej nyob na, tus tsaj tus txhu mej puas tau kawm ntawv huj sam? Tus tsaj tus txhu tham mab nras mas koj txhob tua li. Yog koj uv tsis tau koj xav noj dlhau ces cia luag tua koj mus yuav luag noj xwb. Lawv pub los koj noj, lawv tsis pub los koj txhob noj. Koj txhob tua tsaj tua txhu, tsaj qus los txhob tua, tsaj hnyav txhob tua, mas yus txhais yog tuab neeg zoo. Yus tua tsaj tua txhu noj txhua hnub txhua hmo, tseem tua tuab neeg hab no ces phem dlhau lawm na. Ho yog yus yuav sib tua ua rog na, ua ib npluav rog luj luj na, tus keej tus tau huab tais kawg, tus ua tsis tau li ntawd ne, yus twb tsis muaj teb chaws ne, yus twb ua tsis tau li ntawd ne, sib hawv tua tuab neeg na. Tsis hais nyob rau lub teb chaws twg os. Peb Hmoob txuj kev es lub ntuj tsis hlub peb ces cov ntse tag, cov muaj nyaj tag, Ntxub tiag tiag, muab nyaj ntlav tuaj neeg tua. Nws muaj nws ib tsoom neeg phem phem txaj txaj nyiam khib khib laib, txaj nyiam tag npaum los siab phem tag npaum li. Nej tsis tog tsis nyoo los ntlav, muab nyaj ntlav tua neeg ces nws tua hab no. Ces cov neeg tua neeg no pes tsawg tas los neeg yuav txom nyem li ntawd li. Nws tua ib zag tuab neeg ces lwm tas ces yog luag tua neeg. Tsis tas na, yog nws tua tuab neeg nws tua es luag tseem xiam oob qhab lawm hab na, luag mus thawj thab los luag xiam oob qhab lawm hab ces lwm hnub ces luag yuav thawj ua ib tug tuab neeg xiam oob qhab rau nws, rau nws koom na, rau nws yug na. Ib tug tuab neeg tsis muaj tes muaj taw, tsis muaj txhua tsav txhua yam, yam es siv tsis tau lawm. Yog nws txuj kev, nws phem xwb na. Es tej no suav dlawg yuav tsum kawm na, es suav dlawg tsis txhob lwm thaij kev phem. Peb yuav tau sib hlub, peb tsev Hmoob peb hlub hlub, peb sib sib hlub, peb sib txhawb na. Kev mob kev nkeeg los sib pab, kev noj kev haus los sib pab. Dab tsi los peb sib pab, kev ua dlag ua num, ua dlej ua num los peb sib pab. Ces peb caum cuag luag xwb na. Peb sib hlub, peb sib txhawb, peb sib hlub heev ces luag tej hwm peb xwb, luag tej ntshai peb xwb na. Es kuv hais no rau peb tsev neeg Hmoob, mej ntse tshaj kuv os, mej paub tshaj kuv, mej kawm ntawv dleb tshaj kuv, tab sis vim yog mej tsis xaav has, mej tsis xaav qha. Kuv mas kuv tsis tau kev kawm qhov twg lug os no, kev kawm ntaub kawm ntawv, kuv kawm ntawv mus tsis dleb, vim yog has tas txom nyem na, ces xav kawm ntawv mus tsis tau dleb, los yog yug lug rua lub teb chaws ua tsum ua rog, ces kawm ntawv laj leeb xwb, ob peb xyoos kawm ib xyoos, ob peb xyoos kawm ib xyoos no, ces twb yog txawj kawg mas txhaj le aj daib khim tus na. Yog tas tsis txawj tsis keej ces ntshe twb sau yug lub npe twb sau tsis tau, mus thov mov noj twb thov tsis laib no. Peb ua neej nyob na, qhov peb yuav sib hlub tau na, ib, nqe thib ib, tsis txhob sib thuam. Tus ntse tsis pub thuam tus ruam. Koj yuav tsum qha na, tus muaj los txhob tshev tus pluag. Koj yuav tsum qha koj lub tswv yim, seb koj khwv li cas, koj xyaw tau nyaj, koj khaws li cas koj tau nyaj. Koj yuav tsum qha rau koj tus kwv tus tij me, koj yuav tsum qha rau koj tsoom phooj ywg me. Koj qha tag nrho tsis yuav, koj tshev tag tsis muaj plaub na. Koj qha tag tsis yuav, koj ntaus los tsis muaj plaub na. Ho yog yus tsis qha li, es yus tab cais thuam thoob zej thoob zog thoob teb thoob chaw, pum los tsis zoo qhov twg los thuam, pum los phem qhov twg los thuam, pum los tsis paub qhov twg los thuam. Peb Hmoob tag qhov peb poob qab na, qhov yog qhov sib thuam xwb os na. Ces yuav tsum sib txhawb os. Sib txhawb mas txhaj vam meej na. Koj txhawb kuv, kuv txhawb koj na, yam li plag ntoj na, kuv txhawb koj pob tw kom koj nto theem saud lawm, nto ib theem lawm ces nto saum tsag av lawm, koj tuaj saud nqug kuv teg, ces kuv cuab zug. Ces koj nqug kuv teg kuv cuab zug ces teb kuv los nto plawg koj los nto plawg ces ib nto saum tsag av, ces ib muaj ib yam, ces ib ntse ib yam na. Li no peb kev ua neej no, tab sis peb tsis ua li ntawd. Yog muaj tej txha muaj muaj tswv yim mas ntxag luaj, koj kuv ntse tsis laib li, koj thawb kuv ntse lawm saud, ntse dlhau lawm saud ces nws pais ncaj qha, nws twb tsis saib qab lawm na. Ces nws tseem luag has tas, koj nrog koj sib keej, koj ntse tsis laib ces tsuam no. Ces qhov no yuav mus ib leeg xwb yuav tsis muaj phooj ywg na, koj ib leeg xwb na. Koj tsis muaj phooj ywg, ces koj ntse npaum li cas los luag coob koj tsawg, ces koj yeej tsis yeej luag na. Tsoom phooj ywg, yav no mus, peb sim hlub na, peb sim Hmoob na, tsis yog xeem Hmoob Yaj, xeem Hmoob dab tsi li, tsis yog Hmoob dlawb Hmoob leeg a. Peb twb tsis yuav lwm haiv neeg sav. Peb tus ntxhais nej cov nyob Amelikas na, mus yuav haiv neeg txawv teb chaws lawm, mej twb tsis hais lug li na. Mej twb tsis muaj peev xwm has kuv tub thuam tuaj ua tshoob ua kug li ne. Lawv tuaj ua hab tsis ua ces tag dlawb. Peb cov nyob teb chaws tim no los yog luag cia li tuaj nyag lawm na, tag paub coj tsis tsev. Ces muaj tej txha na, ces has tsis tau noj, tab sis peb tsoom Hmoob suav dlawg has Suav tab sis Suav kuj muaj cov zoo kuj muaj cov phem, tab sis Suav mas Suav them nyaj li ntau xwb na. Ces Suav hab Hmoob lub sab ces ceev ib yam na. Suav noj zaub noj mov mas Suav noj kub tshaj peb Hmoob os, peb Hmoob mas tseem txag peb mam noj. Suav noj zaub mas koj sim saib puab sim zaub na, puab has kag huv lauj kaub npau hlawv puab coj li tshuab tuab pas puab noj laib na. Peb Hmoob ua tsis laib, peb Hmoob mas yuav tsum tshuab plaub tsib pas mas peb mam li sim laib na. Ces haiv neeg twg noj kub kub ces lub sab yeej kub na. Ces lawv yeej hlub quas puj kawg tab sis yuav yog quas puj noog noog lug xwb. Yog quas puj txhob ua qhov muag hlub, txhob ua qhov muag ntau, txhob saib tuab neeg na. Suav yeej khib quas puj tshaj peb, tshaj Hmoob hab, yeej khib yam Hmoob os. Koj saib luag ntau ces lawv kuj ntau xwb na. Peb cov Hmoob xab maim no los thab thab txwm neej na. Mus tom Suav thiab, mus tom Suav ces yog tas coj li nyob tom Nplog no xwb ces mas Suav ntau xwb tag. Kuv tsis qhuas li cov poj niam Hmoob na. Qhov nyob tom Nplog no twb luj thaj tham hluas nraug li ne. Ces cov mus nyob tom Suav ces nws twb tsis yog Hmoob, yog Suav, ces nws yog cas ntshai na. Ces luag txawv teb chaws, luag lwm haiv neeg luag coj txawv peb cov Hmoob, luag tsis khe tas koj yog luag tej quas puj. Yuav koj txaus sab koj nyiam luag ces luag thab koj, luag tham koj. Es cov quas puj es thab thab plaub es nyam nyam saib txiv neej ces, txiv neej ces nws Nws tsis yuav los nws thab kom nws lub neej tag, nws tsis yuav kom nws thab kom nws lub neej poob li os no. Mas has no rua peb tsoom Moob, es peb yuav tau hlub peb cov nam tsev Moob, peb cov nam tsev Moob los yuav tau hlub peb cov Moob hab na. Es no txhob mus ntshaw ntshaw lwm haiv neeg hab txhob mus ntshaw ntshaw cov neeg muaj txag nplua nuj. Es yus yuav tsum khwv muaj ntawm yus txhais tes txhad li yog yus li, es txhob mus ntshaw ntshaw luag tug na. Cov es moog tom Suav es raug Suav xa rov qab lug ces xav has tas thaum chiv thawj moog ces Suav cai nyob hab las, Suav hlub hlub Suav cai nyob xwb os. Tab sis dhau qhov ntawd ces Suav muab coj mus ua qhev, coj mus ua noj ua haus, coj mus khwv. Tuab yaam yog peb cov kwv tij neej tsa Hmoob Meskas puab yuav tau moog txug puab twb muab kaw qhov rooj ces nyob hauv tsev xwb, nyob ib ob xyoo mus tso mus kawm ntawv, kawm tau ntawv ces mus tim tauj hluas nraug tham hluas nraug chiv lawm hab ne. Peb cov poj niam Hmoob yeej phem zog tiag na. Mas kuv has no nej cov nam tsev, cov es ntxeev sab rau tus txiv neej nej txhob npau tawg na. Ho peb cov txiv neej es cov es chim sab tuaj npav muab nyaj ndlav tua neeg xwb los tsum kag na. Ho cov poj niam los ib yam na, chim tuaj tshev tsis tau, chim dlhau lawm ces muab nyaj ndlav neeg, tua tsis tau neeg ces tua YouTube. Tsis yog txiv neej tsis yog qhov puj tsum kag. Koj tua tsis tau tus ces koj tua tsis tau tus neeg ces koj tua YouTube ces pem tas koj tua neeg lawm hab. Peb tsis txhob ua lub sab phem phem, peb yuav tsum ua sab luj sab ntev, sib tsheb tag los sib rov qab sib hlub. Li ntawd ho, mej sim saib neeg txawv teb chaws lawv sib ntaus ne, lawv muaj sib ntaus tom tshav ntaus muaj lawv sib ntaus tag ib plag lawv rov qab lug sib nwj rov qab lug sib khawm, tus yeej tsa yeej tus swb tsa swb ne. Thaum ntaus mas koj tsis txuag kuv li, koj xav kom kuv tuag kag, xav kom koj tuag kag, tab sis ib plag ces rov qab lug sib khawm. Luag txuj cai yuav tsum ua tau li ntawd mas peb txhaj li sib hlub, peb txhaj vam meej. Ho yog has tas tsuav yog koj ntxub luag, luag ua txhum luag txhum koj, koj tseem muab luag tua no ces qhov no yog yus phem dlhau lawm na. Peb tsev neeg Hmoob na, es kuv has no kuv tsis noj leej twg nkaub, kuv tsis tuav leej twg npe os na. Ntev ntev lawm ces tham li no xwb. Kuv twb xav tas kuv hais luv luv xwb no tab sis tseem tshuav tej yam tseeb tseeb tab sis kuv twb tsis tau has, ces kuv has tej no xwb. Twb ntev ntev ces li no xwb na, tsoom phooj ywg na. Es tsis tshev mej lawm los mej xav npau tawg txhob chim sab. Kuv txhawj txhawj tsam peb tsev Hmoob tsis tau lub koob lub npe zoo, tsis tau lub meej mom zoo na. Puag xyoo 2005, 2006, 2007, 2008 na, yog xyoo twg kuv yeej qab. Tub muaj ib tug has rau kuv tas, lawv tiv paib rau mej cov Hmoob txhua lub tsev na kom mej tsiv rov qab na, mej tsis yuav mej na. Tab sis thaum ho yawg Dlao Plaj tseem nyob, ces yawg Dlao Plaj tseem yog mej nam mej txiv, yawg tseem has tau. Yog no yawg tsis nyob ne, es mej yuav tau xyum tsim txaj ho, yus tsis muaj nam tsis muaj txiv, yus ua me nyuam ntsuag ces yus yuav mag los ntaus mag los tshim li cas los ua, yeej tsis tuag li ho. Ntawm no peb tsis paub na, Es nyob zoo mej sawv dlawg na.